بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана 131-гӀа суннат ду вай, иза Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, пӀераскан денахьа, тахана дӀадаьлла долчу санна денахьа, салават дилларх лаьцна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, рузбан денахьа вайга дуккха суннаташ де аьлла омра дина боху. Цараха, уггар коьртачараха дара боху цуьнан салават диллар. Аус, Ибн Аус бохуш сахьабичо дийцина, Дела реза хуьлда цунна, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم аьлла цо. Элчано элира боху: إن من أفضل أيامكم يوم الجمعة. Шу уггар гӀоле хила долу деношха иза пӀераскан де ду хьуна аьлла. فيه خلق آدم. Оцу ден чохьа Адам кхоьллира хьуна боху. Ай, и Адамана гилза кхоьллина хатта поппар буй, иза оцу денахь кхоьллира хьуна боху. وفيه قبض. ТӀаккха оцу ден чохьа, оцу Адаман чу, Ӏалайхиссалату вассалам, кхоьллина долу са хьаийцира хьуна боху. Ай, оцу денахь са дӀаэцна цуьнан. وفيه النفخة. Оцу ден чохь хир ю боху, оцу пӀераскан денахь хир ю аьлла, нафха, иза къематде тӀедогӀуш, Исрафил малико чу мох тухур бу аьлла, локхур ю аьлла йолуш йолу зурма юй, и ю-кх иза. Оьрсийн маттахь оцу сурех рог олу, вай маӀа эгна хир ду-кх цунах дуьйна. ТӀаккха оцу маӀа чу мох тухур бу аьлла цо, къематде тӀехӀоттар билгало йолуш. ТӀаккха юха цул тӀаьхьа шолгӀаниг хир йолуш ю, и къематде дӀахӀоттош дуй. ТӀаккха дуьнен чохь къемат сахьт дӀахӀоттош хир ерг иза дуьххьарлерниг ю. Юха къематденахьа шолгӀа цул тӀаьхьа цхьа хан яьллачул тӀаьхьа хир долуш ду-кх иза, шолгӀа нафхат хир йолуш ю. И дуьххьарлерниг ю, шолгӀаниг ю аьлла, Ӏеламнаха хьахийна дешнаш ду цу хьокъехь. ТӀаккха и шиъ а, уьш а пӀераскан денахьа хила герга долуш ду иза. وفيه النفخة, оцу денахьа зурман чу мох тухар хир ду хьуна, وفيه الصعقة аьлла. СаӀкъа хӀун ю хьуна аьлчи, иза маьӀна ас-сайхьа аьлла даьккхина ду цуьнан шархь дечу хенахь. Иза тухур болу мохь буй, и бу-кх иза ас-савт ал-хаил бохуш маьӀна дина цуьнан. Инзаре чӀогӀа гӀовгӀа хир йолуш ю иза. Иза къематденахь дуьххьара, и къематде дӀахӀуттучу хенахьа, и зурма локху хан юй, оцу и зурма лекханчу хенахь ер йолуш йолу гӀовгӀа дукха чӀогӀа хиларна, адама лийр ду баха. И дукха инзаре чӀогӀа хиларна. ТӀаккха вуьшта саӀкъ бохург сознание дӀа а яьлла адам охьадожор ду. И маьӀна леладо цуьнан. МаьӀнаш масийтта ду иза деш. Ну, цуьнан хӀокхунах лууш дерг, оцу денахьа дукха чӀогӀа тухур болу мохьана и адама охьадожор ду аьлла-кх, дала а делла. فأكثروا علي من الصلاة فيه, аьлла пайхамар тӀаккха, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа оцу денахьа шена салават диллар дукха делаш, аьлла цо. فإن صلاتكم معروضة علي. Шу салават, аша дуьллуш долу салават шена гойтуш ду шуна аьлла. ТӀаккха гайтама пайхамарна, Ӏалайхиссалам, хьуна хьанеха маликашка хуьлу а, кхидолу деношкахь ахь салават дилличи, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, хьанеха, минеха хьуна салават диллина аьлла дӀакхачош ду иза. Оцу пӀераскан денахь дуьллуш долу салават, цуьнан къастам хӀун ду хьуна аьлчи, معروضة علي على وجه القبول бохуш маьӀна дина цуьнан Ӏеламнаха. Иза хьоьгара гуттар къобал хир долуш, кхидолчу денахь долчул а хьуна дезий долуш, тӀаккха къаьсттина пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, ахь пӀераскан денахь дуьллуш долу салават, юкъахь цхьа а воцуш, ай, и хьан салават пайхамарна, Ӏалайхиссалам, дӀакхачо хӀиттийна долу маликаш дуй, уьш доцуш дӀакхочу аьлла а ду цуьнан. ТӀаккха кхидолу деношкахьа вай салават дуьллучу хенахьа, и вай дуьллуш долу салават пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхачоша, оцу балхана хӀиттийна шен маликаш ду. ТӀаккха Ӏеламнаха жайнашкахь хьахийнарг кхин хӀун ду аьлча, оцу Равдат уллехь ахь пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, салават дуьллучу хенахь, и дӀавоьллина йолу меттиг юй, эццехь цуьнан шена дӀахеза аьлла хьахийна цара иза. Къала, ткъа хьадис дийцина волу Авсо боху: «Къалу, я Расулаллах». Асхьабаша элира боху: «ХӀай Делан элча, ва кайфа туӀраду салатуна Ӏалайка?» Тхан салават хьуна муха дӀагойту аьлла цара. «Ва къад аримта». Хьо дӀаваьлла хир волуш ма ву хьо аьлла цара. Арима бохуш дерг оцу хьан даьӀахкех чим хилла, хьан дерриге дегӀ латто даа а диъ дӀадаьлла хилар дуй? Римма олуш дешах ду иза, риммата иза яхкелла дӀаяьлла йолуш йолу даьӀахк ю иза. ТӀаккха и санна хьан дерриге дегӀ латто даа а диъ дӀадаьлла хир ма ду аьлла цара. Аримта бохуш долу дош, хьо латто виъна дӀаваьлла хир ма ву, якъулуна, асхьабаш алара боху, эцу дешан маьӀна дечу хенахь, балийта. Балийта бохург иза дӀавалар ду-кх, вегге латто ваа а виъ дӀавалар. Факъала, тӀаккха элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Инна Аллаха, баккъалла Аллах Дала, субхьанаху ва таӀала, хьаррама Ӏалал арди, латтана Дала хьарам дина, аджсадал анбия, пайхамаршийн догӀмаш дуй, ай уьш даар». Уьш кхидолу догӀмаш санна дахка а делла дӀадалара, дӀадахар оцу латтана Дала, субхьанаху ва таӀала, шен луъург дан йиш йолуш волчу Дала латтана хьарам дина и боху. Уьш тӀаккха шайн кешнаш каш чохь пайхамарш дӀабовлуш бац, бахка а белла, дийна бу уьш, шайн рицкъ долуш, Аллах Дала, субхьанаху ва таӀала, луучу кепара барзахехь долуш долу дахарций уьш дийна бу аьлла хьахадо-кх Ӏеламнаха. «Ва явмул жумуӀа», и пӀераскан де боху, долалуш ду хьуна, «мин баӀди магӀриби явмил хамис». ПӀераскан буьйсан маьркӀаж хан тӀекхочу четвергехь, еаре денахь, буьйса суьйранна маьркӀаж хан хиллачу хенахь, пӀераскан денахь, пятницехь, суьйранна маьркӀаж хан хиллалц йолу хан юй, хӀунда аьлча маьркӀаж хан чу яьллачу хенахь бусулба динехь иза кхин де, кхечу ден хан дӀайолалуш лоруш ду иза. ТӀаккха и буьйса тӀеяллалца, пӀераскан буьйсана, пӀераскан денахь маьркӀаж хан хиллалц йолу хенахь, оцу юккъехь ду иза. ТӀаккха Анас дийцина кхин хьадисехь деана, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Аксиру Ӏалаййа ссалата фи явмил жумуӀати ва лайлатил жумуӀа». Шена салават дукха диллалаш пӀераскан денахь, пӀераскан буьйсана, пӀераскан денахь, фи явмил жумуӀа, пӀераскан денахь шена дукха салават диллалаш, ва лайлатил жумуӀати. Оцу пӀераскан буьйсана, ай четвергехь суьйранна хуьлу и тӀаккха, еаре денахь суьйранна. «Фаман фаӀала залика кунту лаху шахидан». И болх бина волчунна ша теш хир ву, аьлла цо. «Ау шафиӀан», я шафаӀат дийр ду ша, «явмал къиямати», къемат денахь. ТӀаккха и пайхамарна салават диллар кепаш, вайна йойуш йолу кеп-кепара йолу кепаш ю, оцарах муьлххачунца диллича а мегаш ду иза, царах гӀоле дерг ас-салатул ибрахимийя бохуш долу, и цхьа деха салават ду, ламаз тӀехь Ӏадатехь доьшуш долу. ТӀаккха делахь кхачам хир бу боху, ва юмкинул иктифау битардид. Кхачам доцу дерг ахь аьлча хир бу хьуна цунах боху. Масалан, «Аллахумма салли Ӏала Мухьаммад» ахь аларций. Я «Аллахумма салли ва саллим ва барик Ӏала Мухьаммад» ахь аларций. Ау «Аллахумма салли Ӏала Мухьаммад ва Ӏала алихи ва сахьбихи ва саллам» аьлла, масалан, ахь и муьлхха кепаций, хьайна царах атта йолчунций ахь салават диллича а, иза мегар ду аьлла. ТӀаккха и пайхамарна салават диллар, бусулба нахера цуьнан салават диллар, цуьнан маьӀна доӀа ду аьлла. Къуръан аятехь: «Инна Аллаха ва малаикатаху юсаллуна Ӏалан набий», аьлла деанчохь, баккъалла Аллах Дела, субхьанаху ва таӀала, цуьнан маликаша салават дуьллуш ду элчанна. Салават дуьллуш ду бохуш дерг Делера къинхетам бу аьлла иза, маликашкара истигъфар ду аьлла иза. Цуьнан гечдар дехар бусулба нахера, иза пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀа дар ду аьлла. ТӀаккха: «Я айюхаллазина аману, саллу Ӏалайхи ва саллиму таслима». Оцу элчанна салават диллалаш, цуьнга салам лолаш. Салам далара, «Аллахумма салли ва саллим ва барик Ӏала نبيك محمد аьлла, масалан, вай салават дилчи, и салам далар маьӀна хӀун ду цуьнан? И маьрша хилар. Вай хьалха дийцира, салам бохуш дерг ша маьршо ю, тӀаккха хьоьга ас салам лучу хенахь хьо маьрша ву хьуна боху маьӀнехь ду, и соьгара даьлла долуш долу зенна, Дела маьршо хилийла хьуна боху маьӀна ду цуьнан. ТӀаккха элчан салават, салам лучу хенахь, ай, и Делан элча, صلى الله عليه وسلم, дуьйна и волчу хенахь, цуьнан шен дегӀехь и маьрша хилар, шен динехь и маьрша хилар, веллачул тӀаьхьа шен каш чохь и маьрша хилар, къематденахь хир йолу халонашах, кхидолчунах и маьрша хилар боху маьӀна ду аьлла цуьнан Ӏеламнаха. Дала пӀераскан денахь, кхидолу деношкахь оцу элчан, صلى الله عليه وسلم, салават дукха дуьллучарах дойла вай. وإن تطيعوه تهتدوا аьлла Дала سبحانه وتعالى, нагахь шу цунна муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.